Halo, ini adalah unboxing es krim fish double coklat ya. Ini isinya tuh coklat. Langsung saja kita makan. Ada coklatnya. Dek, jangan diganggu. Enak. Aduh, dilihat si Dedek lagi. Jangan. Kasih dia jilat dikit, jilat doang. Jilat dikit aja. Dah. Dah. Sana. Hus. Jilat dikit. Udah. Langsung kita habisin aja, guys. Langsung kita habis. Hei, itu bubur, Nono. Kita habiskan, guys. Keburu dia ngambil. Ini double coklat. No. Kasih sedikit itu, kasih dia. Nah, kasih aja. Nah, bis bilang. Bis. Nah, tunjukin Nanya habis, lagi. Nah, habis. Bilang habis bilang. Udah habis bilang. Habis. Kekabisin. Dedek Nono. Nah.
Dadah nih, jilat sedikit. Ya, habis ya. Satu Dati. Wah, unboxing kali ini jadi terganggu Fania ya. Waktu itu aku punya es krim Viennetta ya. Jadi sama fish double juga. Jadi aku Jangan digituin. sudah. Sudah ya. Jadi sudah.